Ben. Vai, vai. Non c'è problema. Vai, vai. Dai. Ancora. Vai, vai pure, Marco. sbagliâ no sbaglia, ma si pues sbagliâ strada. Vai Giorgio. Aspetta Gian, aspetta. Bon, vai Gian. Dentro. Via. Dai Gian.